Wel, ein galwad i addoli heno yw Salm 96, ac i ni'n darllen y 6 adnod cyntaf. Canwch i'r arglwydd gan newydd, canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar, canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw, cyhoeddwch ei achawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd, ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r arglwydd, a theilwng iawn o fawl. Yma i'w ofni yn fwy na'r holl dduwiau, ei linod yw holl dduwiau'r bobloedd, ond yr arglwydd a wnaeth y nefoedd. Yma e'n rhydedd a mawredd o'i flaen, nerth a gogoniant yn ei gysegr. Wel, gawn ni ymateb i'r alwad yna gyda'r emyn cyntaf, fy niw, fy nhad, fy Iesu, boed clod i'th enw byth. Wel, fe droiwn ni heno at y Philippiaid am ein darlleniad, ac i ni'n parhau yn y bennod gyntaf, ac ddarllenwn ni o adnod 12 ac ymlaen tan ddiwedd y bennod wedyn ni. Philippiaid pennod 1, 12 ymlaen at 30. Yr wyf am i chwi wybod, gyfeillion, neu frodyr, fod y pethau a ddigwyddodd i mi wedi troi yn hytrach yn foddion i hyrwyddo'r Efengil. Yn gymaint ei bod wedi dod yn hysbys trwy'r holl praetoriwm, ac i bawb arall, mae mwyn Crist yr wyf yng ngharchar.
a bod y mwyafrif o'r cyd-gredinwyr, oherwydd i mi gael fy ngharcharu, wedi dod yn hyderus yn yr arglwydd, ac yn fwy hi o lawer i lefaru'r gair yn ddiofn. Y mae'n wir fod rhai yn pregethu Grist o genfigen a chynnen, ac eraill o ewyllus da. O gariad y mae rhain yn cyhoeddi Crist, gan wybod mae i amddiffyn yr Efengyl y gosodwyd fi yma. Ond y mae'r lleill yn gwneud hynny o gymhellion hunanol ac am hir, gan feddwl cer i gofid i mi yng ngharchar. Ond pa waith? Y naill ffordd neu'r llall, prinau mewn rhith yn mewn gwirionedd, y mae Crist yn cael ei gyhoeddi, ac yr wyf yn gorfoleddu yn hyn. Ie, a gorfoleddu a wnaf hefyd, oherwydd mi wn mae canlyniad hyn ar bwys eich gweddi chi a chymorth ysbryd Iesu Grist fydd fy ngwaredigaeth neu fy iachawdwriaeth. Am hyn, yr wyf yn disgwyl yn eiddgar, gan obeithio na cha fy nghywilyddio mewn dim, ond y bydd Crist yn awr fel erioed, trwy fy ngwroldeb i, yn cael ei fawrygu yn fy nghorff i, pryn bynnag a'i trwy fy mywyd, a'i trwy fy marwolaeth. Oherwydd i mi, Crist yw byw, ac elw yw marw. Ond os wyf i barhau i fyw yn y cnawd, bydd hynny'n golygu y caf ffrwyth o ymllafur. Eto, ni wn beth yw ddewis. Y mae'n gyfyng arnaf o'r ddeiti o'r ddwy ochr. Y mae arnaf awydd ymadel a bod gyda Christ, gan fod hynny'n llawer iawn gwell, ond y mae aros yn fy nghawd yn fwy angenrheidiol eich mwyn chwi. Rwy'n gwybod hyn i sicrwydd, aros a wnaf a phara i aros gyda chwi oll, i hyrwyddo eich cynnydd a'ch llawenydd yn y ffydd. Mwyn i chwi ymffrostio fwy yng Nghrist Iesu o'm hachos i pan ddof yn ôl atoch. Yn anadim, bydded eich buchedd, eich ffordd o fyw, yn deilwng o Efengyl Crist. Mwyn i mi weld os dof atoch, neu glywed amdanoch, os byddaf yn absennol, eich bod yn sefyll yn gadarn, yn un o ran ysbryd, gan gyd ymdrechu yn unfryd dros ffydd yr Efengyl, heb eich dychrynu mewn un dim gan y gwrthwynebwyr, bydd hyn yn arwydd eglur i'r rheini o'i distriw hwy, ond o'ch iachawdwriaeth chwi, a hynny oddi wrth Dduw. Oherwydd rhoddwyd i chwi y fraint, nid yn unig o gredu yng Nghrist, ond hefyd o ddioddef drosto. Gan ymdaflu i'r frwydr honno y gwelsoch fi ynddi, ac yr ydych yn awr yn clywed fy mod ynddi o hyd. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am i air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi i geisio ei wyneb gyda'n gilydd. Ni'n diolch eto arglwydd am y cyfle newydd o ddod ger dy frond i heno, yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n dod o'r newydd i thaddoli di ac i'th geisio di. I ni'n dod i nesau ata ti arglwydd, oherwydd bod ti'n ein galw ni wneud hynny, a bod ti'n addo os i ni'n nesau ata ti, a byddi di yn nesau atom ni. Ac o arglwydd yma, ein dyhead a'n disgwyliad heno, yw bod ni'n dod i oedfa, bod ni'n dod i gwrdd â Duw yma yn y tŷ cwrdd, oherwydd dy addewidion i ni. Wyt ti wedi addo pan ni wedi ymgynnull yn dy enw di, a byddi di yno yn y canol, trwy dy ysbryd glân. Ac felly heno i ni'n dod ar addewidion hyn ger dy fron di, ac yn gweddio heno y byddwn ni'n profi mai oedfa yw hon, lle ni'n cyfarfod â Duw.
oherwydd i ni'n addoli y gwir a'r bywiol Dduw. Ein creawdwr ni, ti sydd wedi rhoi bywyd ac anadl yn ein ffroenau ni arglwydd, ti sydd wedi creu y byd yma o ddim byd, ti sydd yn ein cynnal ni, bob eiliad o bob munud o bob awr o bob dydd. Hebddo ti, fydden ni ddim yn bodoli wrth gwrs. Ti yw y Duw byw, yr unig wir Dduw byw, y Jehofa mawr. Ac o arglwydd gyda thi yma gwir fywyd, yn yr arglwydd Iesu, y bywyd helaethach, y bywyd sy'n fywyd yn wir, y bywyd tragwyddol. A'r bywyd tragwyddol yw adnabod Duw, a'r un anfonodd ef, ei fab, yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch, bod dyn o'r dechrau wedi troi oddi wrtho ti, ac wedi fforffedu y berthynas agos oedd gyda fe a Duw, trwy bechu yng Ngardd Eden, trwy ddod â marwolaeth i'r byd, trwy ddod â dieithrwch rhwng dyn a Duw. Oedd e ti'n benderfynol o ddod â bywyd tragwyddol eto, perthynas eto gyda Duw, trwy efengyl Iesu Grist. Ac i ni'n diolch i ti am hynny o arglwydd, ac i ni'n diolch bod y bywyd o adnabod yr arglwydd Iesu yn elw mawr, yn ennill mawr o arglwydd, o gymharu a bywyd hebddo fe. Hebddo fe i ni heb Dduw. Gyda fe, mae Duw gyda ni. Ynddo fe i ni yn Dduw, ac i ni'n blant i Dduw, ac yn etifeddio yn y bywyd tragwyddol. O arglwydd i ni'n diolch am hyn, ac o arglwydd diolch bod ti'n atgoffa ni yn yr ysgrythyr, beth mae hyn yn golygu i ni, beth mae byw a marw yn golygu i'r Cristion ac i'r credadyn. Diolch bod hyn eto heno mor ymarferol i ni. I ni gyd yn byw yn y byd yma ac i ni'n mynd i farw os na fydd yr arglwydd yn dod nôl. Ac wyt ti'n ein helpu ni, ni'n diolch arglwydd. Ac i ni'n gweddio bydd y gair heno yn siarad gyda ni, a byddwn ni yn fyw i'r gair arglwydd trwy weinidogaeth yr Ysbryd Glân. A bydd e'n dod arglwydd yn nertho, a bydd e'n dod ac yn cael dyfnder deiar yn ein calon ni. A bydd e'n effeithio y ffordd i ni'n gweld bywyd a marwolaeth. Y ffordd i ni'n gweld pwrpas ein bywyd tra bod ni yma ar y ddaear. A beth yw y gobaith sydd gyda ni pan fyddwn ni di ymadael ar byd yma. O arglwydd i ni'n diolch bod yr efengyl yn llawn gobaith. Gobaith byw trwy yr arglwydd Iesu. Oherwydd iddo ef fyw yn berffaith ac yn gyfiawn, oherwydd iddo farw i dalu am ein pechodau, oherwydd iddo atgyfodi y trydydd dydd ac esgyn i'r nef. Mae gyda ni obaith byw. Mae gyda ni etifeddiaeth yn y nef. I ni wedi cael ein geni o'r newydd nawr gyda bywyd newydd o'r nef, trwy anadl Duw arno ni. Ac i ni wedi cael ein geni o'r newydd i obaith bywiol ac etifeddiaeth na allwn ni byth ei golli. Di halogedig, di ddiflanedig ac yng nghadw yn y nefoedd i chwi. O arglwydd i ni'n diolch i ti. Ac i ni yn gweddio y bydd y gwirioneddau yma heno yn effeithio ni arglwydd. A byddan nhw'n ymwneud â ni ac yn arbennig yn effeithio y ffordd i ni'n meddwl, y ffordd i ni'n byw, y ffordd i ni yn ymagweddu yn ein bywyd o ddydd i ddydd. Diolch arglwydd, mae ti yw Duw y gobaith anfeidrol, y gobaith byw yn yr arglwydd Iesu Grist. Cyn ni'n gweddio dros waith yr eglwys yn yr wythnos sydd yn dod ac yn gyffredinol, gofyn i ti fywhau y gwaith arglwydd. I ni'n gweddio, byddwn ni'n gweld cynnydd o arglwydd ynom ni, byddwn ni'n gweld tyfiant a ffrwyth yn ein bywydau ni arglwydd, ffrwyth yr ysbryd, oherwydd ein perthynas real gyda Duw. Ac o arglwydd i ni'n gweddio cynnydd i dy deyrnas di, deled dy deyrnas,
yn ein bywydau ni, bod ti'n teyrnasu mwy arno ni, ac bod rhagor yn dod i blygu ei glin i'r arglwydd, ac yn dod i mewn i deyrnas Dduw. O arglwydd, i ni'n gofyn am dywalliad o'r Ysbryd Glân, unwaith eto, yn ein tir ni arglwydd, mae yna ddehead yna, pan mae yr Ysbryd Sanctaidd yn dod mewn nerth arbennig, a llawer yn dod, a'r deyrnas yn symud ymlaen, yn gyflym. O arglwydd, i ni'n deheu am hynny dogoniant i arglwydd. Ond yn gofyn am ras yr un pryd, i fod yn ffyddlon i ti, ac yn oleadau yn y byd, ac yn cynyddu mewn gras, beth bynnag sydd yn digwydd yn ein byd ni, beth bynnag sy'n digwydd yn ein bywydau ni. I ni eisiau bod yn rhai sy'n dwy'n ffrwyth, ym mhob tymor ac ym mhob mis fel petai, yn gyson. Ac o arglwydd, helpa ni gadw'n llyged felly ar yr arglwydd Iesu ac aros ynddo fe. I ni'n gweddio dros ein cenhadon cyswllt ar penderfyniad. I ni'n gwybod os ni'n gwneud penderfyniad eto a'i mynd i Affrica neu aros i fynd nôl i'r dwyrain pell. Neu di rhoi arweiniad clir iddyn nhw arglwydd yn ei dymuniad i wasanaethu di. Bod ewyllus di ynglyn â hyn nawr yn dod yn glir iddyn nhw. Ac o arglwydd, i ni'n diolch am ei parodrwydd i barhau i wasanaethu yr arglwydd. Ac i ni'n gofyn ti roi yr un parodrwydd i ni, yr un awydd i ni, i barhau gymaint a gallwn ni dy wasanaethu di o arglwydd a gwasanaethu ein gilydd hefyd. I ni'n gofyn i ti nawr, i'n derbyn ni, ni'n diolch am ein bara beunyddiol arglwydd, ac yn cofio am mannau o'r byd, lle mae yna ryfel, lle mae yna erledigaeth, lle mae yna brynder, ac ni'n gofyn dy fendith a dy ras i gael help i'r ardaloedd hynny arglwydd. I ni yn diolch yn fawr bod gyda ni ddigon o fwyd a gres ac yn y blaen arglwydd. Gymaint o drigareddau yn dod i ni bob dydd, ac i ni'n diolch i ti am dy ras. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti faddau ni, ein pechodau arglwydd, fel i ni wedi maddau i'r rhai sydd wedi pechu yn ein herbyn. Helpa ni arglwydd i fod yn rhai sy'n maddau, yn syth fel wyt ti'n maddau i ni. Ac o arglwydd, paid yn harwain ni i brofedigaeth. Cadw ni rhag temptasiynau di-angen arglwydd. Rhag dewisiadau ffôl, fel glywson ni gan Lot y bore yma. Ac o arglwydd, gwared ni rhag yr un drwg. O nertha ni yn y frwydr ysbrydol arglwydd, trwy dy ras a trwy'r arfogaeth ti di roi i ni. Oherwydd eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd. Ni feddaf neb fel Iesu, y mae'n bob peth i mi. Yn llawn o gydymdeimlad i wrando ar fy nghyfeiriad. Oh
Wel, i ni'n dod nawr heno at adnod 21 at 26 o lythyr o lythyr Paul at y Philippiaid ar bennod gyntaf. Adnod 21 i 26, oherwydd i mi, Crist yw byw ac elw yw marw. Ond os wyf fi barhau i fyw yn y cnawd, bydd hynny'n golygu y cael ffrwyth o'n llafur. Eto ni hwn beth yw ddewis. Y mae'n gyfyng arnaf o'r ddeiti y ddwy ochr, y mae arnaf awydd y madel a bod gyda Christ, gan fod hynny'n llawer iawn gwell, ond y mae aros yn fy nghawd yn fwy angenrheidiol eich mwyn chwi. Rwy'n gwybod hyn i sicrwydd aros o naf, a phara i aros gyda chwi oll, i hyrwyddo eich cynnydd a llawenydd yn y ffydd. Mwyn i chwi ymffrostio fwy yng Nghrist Iesu, o'm hachos i pan ddof yn ôl atoch. Wel, i ni wedi nodi y tro diwetha bod y llythyr at y Philippiaid yn llawn llawenydd a hyder. A mae hynny wrth gwrs, gallai ni anghofio nawr, mae'r apostol Paul yn y carchar, neu mae o dan house arrest mae yn Rhufain, lle fuodd am 2 flynedd yn y sefyllfa yna. Mae'n llawenhau pan mae'n cofio am y Philippiaid mewn gweddi, pan mae'n gweddio drostyn nhw, a cofio, mae'n llawenhau. Ac oherwydd, wrth gwrs, i partneriaeth nhw, a gymdeithas yma yn yr Efengyl. Bod nhw yn Grist gyda'i gilydd, bod nhw yn Niw gyda'i gilydd, trwy Grist, wrth gwrs, yr un Efengyl. Dyna sy'n dod â ni fod yn frodyr ac yn chwiorydd, os i ni yn Grist gyda'n gilydd, yn adnabod ac yn profi yr un arglwydd. Ac maen nhw'n dal yn bartneriaid. Maen nhw'n bartneriaid yn y gwaith hefyd, wrth gwrs. Nid dim ond wrth gredu'r Efengyl, ond yng ngwaith yr Efengyl. Mae yna bartneriaeth. Mae yna bartneriaeth sydd yn mynd ymlaen. Mae nhw yn cofio am yr apostol Paul. Mae nhw wedi anfon rhodd at yr apostol Paul. Mae nhw wedi anfon Epaphroditus i fod gyda Paul. Mae yna bartneriaeth yn y gwaith. Ac mae'n llawenhau oherwydd hynny, wrth gwrs. Ac mae'n hyderus wedyn ni y bydd Duw yn gorffen y gwaith yma ynddyn nhw y mae wedi dechrau. Mae'n hyderus yn Niw. Os di'n dechrau rhywbeth, bydd e'n gorffen y gwaith. Mae'n llawenhau bod yr Efengyl wedi cynyddu iddo fe fod yn Rhufain. Mae yn y carchar mae pawb yn gwybod pam mae yna. Mae'r neges wedi mynd rownd y gard Rhufeinig, chi'n cofio? Mae profil yr Efengyl wedi codi i gyd yn Rhufain i Paul i gyrraedd. A mae'n llawenhau. Mae mwy yn fwy hyderus i gyhoeddi Iesu Grist. Falle bod i cymhellio nhw tym bach yn gymysg, ond dim ots medda fe, pa waith. Mae Crist yn cael ei bregethu. A wy'n llawenhau. A llawenhau wy'n mynd i wneud hefyd. Dyna welson ni tro diwetha. Mae'n meddwl ymlaen ac mae'n gwybod y bydd pob peth yn gweithio ei iachawdwriaeth ef. Popeth sydd yn digwydd iddo fe. A gyda help yr ysbryd glân a'i gweddiau nhw, bydd pob peth yn cydweithio y daioni yn ôl trefn Duw. A mae gyda fe obaith sicr, bydd e ddim yn cael ei gywilyddio trwy gyfaddawd, trwy droi nôl a gwadu'r arglwydd, ond bydd e'n cael nerth a hyder i gyhoeddi'r Efengyl trwy ras Duw. Gogoniant Iesu Grist. Na beth mae eisiau, i ogoneddu Iesu Grist p'un bod e fyw neu farw. Okay? A nawr mae'n sôn rhagor am fyw a marw fel Cristion. Ac wrth gwrs mae'n ymarferol iawn, mae'n rhywbeth pwysig, real iawn i ni. Byw a marw fel Cristion. A nid theori yw hwn i'r apostol Paul. Na'r peth cyntaf i ni sylweddoli nawr, mae yn y jail. Mae Dan wedi cael ei arestio,
mi allai fe cael ei roi i farwolaeth, wrth gwrs. A mae marwolaeth yn agos. Dyw e ddim yn rhywbeth pell iddo fe, mae'n rhywbeth sydd yn eitha agos yn aml iddo fe. Yr holl drafferthion mae'n ei wynebu, a pethau mae'n mynd trwyddyn nhw. Chi'n cofio pan oedd e yn Jerusalem, oedd y cynllwyn yma, y plot yma i roi ei farwolaeth, ar y llong, oedd na llong ddrylliad, gallen nhw di marw, wrth gwrs. Ac mae di bod mewn peryglon fel hyn yn gyson. Mae'n dweud nes ymlaen yn yr ail lythyr at y Corinthiaid. Felly, nid rhyw theori ydy'r syniad o farw i Paul. Weithiau i ni, mae'n gallu bod rhywbeth i ni'n ystyried sy'n bell iawn, a i ni'n meddwl fel na amdano fe. Bryd arall, wrth gwrs, mae'n gallu dod yn agos yn diwedd, am wahanol resymau. Falle salwch yn y teulu, ein salwch ni'n hunain, falle damwain, ac mae'r peth yn dod yn fyw eto i ni, neu ni'n clywed newyddion am rywun yn marw'n sydyn, a mae'n dod nôl ato ni, achos mewn gwirionedd mae yn agos. Ond yn ein meddwl ni, mae'n gallu mynd yn bell yn diwedd, ac i ni'n gallu rhoi e bant fel yna. Ond reality yw a reality i'r apostol Paul yn sicr. Nid rhyw theori mobid, ond reality. Ac i'r apostol Paul, mae'r ddau yn ennill. Byw a marw. Wi'n gwybod bod e'n gweud, byw i mi yw Crist, a marw sydd elw, proffet, ennill. Ond mae'r ddau yn ennill i'r apostol Paul. Dim ond ennill mae wedi wneud ers dod i nabod yr arglwydd Iesu Grist. Ac oherwydd hynny, dyw e ddim yn siŵr. Tasai fe'n cael dewis, beth fyddai ddewis cyntaf fe. Mae'n anodd arno fe o'r ddwy ochr. Nid bod hyn yn ei law nid mae fe sy'n cael dewis wrth gwrs, ond yn ei feddwl, ac i ni meddwl fel hyn weithiau, ydy e'n dymuno fwyaf mynd a bod gyda'r arglwydd, neu ydy e'n dymuno aros? Siwrd mae feddwl e'n gweithio. Ac mi ddewn ni at hynny, ond mae'n dod i'r casgliad, mae aros yw ei ddymuniad mwyaf fe. Aros, a mae fel petai yn eitha siŵr mae aros fydd e, ac aros nath e am gyfnod eto wrth gwrs. Felly mae'n dweud hyn, byw i mi yw Crist. Ac nid byw neu farw yw'r cwestiwn i'r apostol Paul. Nid dyna'r cwestiwn mawr. Dyna welson ni yn adnod 20. Gogoneddu Iesu Grist yw y cwestiwn mawr, a'r pwrpas mawr i'r apostol Paul. Gogoneddu yr arglwydd Iesu. Iesu Grist yw popeth iddo fe. A mae'n werth i ni, di canu fe nawr, ni feddaf neb fel Iesu, y mae'n bob peth i mi. Ni di canu fe gyda'n gilydd, ond i ni. Achos i bod ni'n dod at y geiriau heno. Ac mae'r apostol yn gallu gweud wrth gwrs, mae'n bob peth iddo fe. Crist yw ei oll yn oll. Ac mae hynny'n lle arbennig iawn i fod yn diwedd. Pan mae Crist yw popeth. P'ne bod e fyw, p'ne bod e farw, beth bynnag yr amgylchiadau, Crist yw popeth iddo fe. Ac yn y llythyr yma, i ni'n clywed sawl peth sy'n tanlinellu hynny yn pwyntio hynny mas i ni. Enghraifft, pennod 4 ac adnod 13. Y mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy yr hwn sydd yn fy nerthu. Ac fel chi'n cofio, mewn rhai mae'n dweud trwy Grist sydd yn fy nerthu i. Fe sy'n rhoi nerth iddo fe, fe yw ffynhonnell ei nerth bob dydd. I fyw fel gwas yr arglwydd. I fyw yn y byd yma. I fynd trwy popeth, i fod yn apostol, i fod yn ffyddlon, i fod yn halen ac yn oleuni. O ble mae'r nerth mae'n dod iddo fe? Oddi wrth yr arglwydd Iesu.
Fe yw ffynhonnell y nerth, nid nerth Paul yw e, nid bod gyda fe rhyw reservoir mawr o nerth, achos bod e'n ddyn cadarn a bod gyda fe allu meddwl mawr. Nage, dim o gwbl. Camgymeriad o'r mwyaf bydde dweud hynny. Ffynhonnell i nerth yw yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n dweud hynny, mae gen i nerth at bob gofyn, pob peth. P'ne bod e'n bryn, p'ne bod e'n llawn, p'ne bod e ar y môr neu ar y tir, beth bynnag. Mae gyda fe nerth, p'ne bod e o flaen y mob, p'ne bod e o flaen i well, mae gyda fe nerth ar gyfer pob gofyn. Trwy yr arglwydd Iesu sydd yn ei nerthu. Ac mae hynny'n help mawr i ni, yn dweud. Ble i ni'n signo ei nerth ni ar gyfer bob dydd. Mae pob dydd yn dod â'i her, challenge, pethau i wneud, pethau i gyflawni, y ffordd i ni'n byw, ein dyled swyddau ni, yn ein cartre, yn ein gwaith, yn ein cymdogaeth, y gofynion sy'n dod arno ni, i fod yn halen ac yn oleuni, ac yn fendith. O ble mae'r nerth yn mynd i ddod? Ble ni'n signo nerth? Yr arglwydd Iesu Grist. Mae pob gras i gael. Ynddo fe. Mae wedi dod yn llawn gras. Y mae trysorau gras, meddai emyn arall, yn llifo fel y môr. Mae yn fy annwyl frawd rhyw gyfoeth mawr yn stwr. A'r perygl yw bod ni ddim yn signo ei nerth oddi wrth yr arglwydd Iesu. Bod ni'n edrych i rhywbeth arall, edrych i ni'n hunain, edrych i'n amgylchiadau, edrych fel mae'r byd yn edrych. Wel, dyna ni. Wedyn ni, o ble mae'n cael yr help i feddwl yn iawn. I feddwl yn iawn am ein gilydd, ac i ymddwyn yn iawn tuag at ein gilydd. Ym Mhennod 2, mae'n dweud hyn yn adnod 5, amlygwch yn eich plith eich hunain, yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Yn Iesu Grist, mae gyda fe ffordd i feddwl yn iawn, i wasanaethu. Dyna beth mae eisiau gwneud. Mae eisiau gwasanaethu eglwys Iesu Grist. Mae eisiau gwasanaethu pobl Iesu Grist. O ble mae wedi cael y syniad, o ble mae wedi cael y meddylfryd yna? Yr arglwydd Iesu. Mae wedi cael yn Iesu Grist. Ac mae e'n pwyso arno fe yn drwm iawn wrth gwrs. Galatiaid nawr te, fi'n credu bod sleid yn dod yn ni, diolch Geraint. Yr oedd wedi fy nghroesoelio gyda Christ, a mwyach nid my fi sy'n byw, nid fi yn y nerth i, ond Christ sy'n byw yno fi. A'r bywyd yr wyf yn nawr yn ei fyw yn y cnawd, tra bod fi yma ar y ddeiar, ei fyw trwy ffydd yr wyf. Ffydd y mab Duw. Pwyso arno fe. Yr hwnna'n carodd i, ac a'i rhoi ei hun i farw droso fi. Os mae di roi ei fywyd drosto hi, fydd e'n rhoi pob gras a nerth i fi i fyw fy mywyd bob dydd wrth gwrs. Ac ym Mhennod 3, i ni'n clywed yr apostol yn dweud, mae ennill, yr un gair yma, ennill elw, yw bywyd nawr yn Iesu Grist. Ac wy'n troi at adnod 8, dwi ddim yn dod lan dy fi. Mae'n dweud hyn, oedd yna ffordd o fyw gyda fe o'r blaen, yr wyf yn cyfrif y cwbl yn sbwriel, rybys, dom, mwyn i mi ennill Crist. Mwyn i mi ennill Crist. Adnod 7, beth bynnag oedd yn ennill i mi o'r blaen, beth bynnag o'n i'n meddwl oedd yn elw o'r blaen, wyf yn nawr yn ystyried yn golled oherwydd Crist. Mae eisiau ennill, ac ennill elw yw Iesu Grist. Ac felly mae yna tabl nawr yn dod i fyny. Dwi'n gwybod chi'n gallu gweld mae bach yn ole dy fi, sori am hynny. Ond
dyma beth mae'r apostol yn gweud ym Mhennod 3, cyn adnabod Iesu Grist, colled oedd bywyd. Oedd e yn y coch, os liciwch chi, los yw hwnna. Yr ochr arall, mae yn y dyn, mae yn y blac, prophet, gein yw e, yng Nghrist. Ac mae'n dweud wrthon ni y beth oedd y pethau oedd e'n ystyried yn ennill o'r blaen, enweidiad. Felly bod e wedi cael arwydd y cyfamod fel iddem. Gallai rhywun heddi feddwl o wedi cael Crisnin yn blentyn bach, neu wedi cael yn erbyn i aelodaeth. Na fe, na badge dy fi nawr, bod fi'n un o bobl ddew. Rhywbeth allanol oedd e. Ac wedyn ni y tras yma, ei gefndir crefyddol, perthyn i Israel, perthyn i Benjamin, perthyn i deulu Heber, yn un o'r Hebreaid. Oedd e'n rhywbeth gallech chi ymffrostio, pwy i bwy oedd e'n perthyn, o bwy stoc oedd e wedi dod, ynddo fe. Y genedl etholedig. Ac wedyn ni y sêl crefyddol yma oedd gyda fe. Oedd e o ddifri, wrth gwrs, fel Pharisëiad. Oedd e'n gwneud i orau i gadw gorchmynion, cadw y gyfraith, rheolau'r gyfraith. Dros 600 o reolau yng nghyfraith Moses, wrth gwrs. Ac o'n nhw'n cael eu gwahanu, y positives a'r negatives. Beth ych chi'n darllen yn Exodus a Leviticus, mae yna dros 600 o reolau yna. Ond ar ben hynny, oedd gyda'r Iddewon esboniad ar y gyfraith, y Mishnah. Ac oedd hwnna wedi cyflwyno miloedd o reolau. Oedd e fod i esbonio y gyfraith i wneud e'n rwyddach, ond beth o'n nhw wedi wneud oedd ychwanegu mwy o reolau. A dyna ei fywyd e. Oedd trial tico bant yr holl reolau yma fel Pharisëiad i fod yn ddigon da, wrth gwrs, i ennill cyfiawnder, i fod yn gyfiawn, ger bron Duw. A nawr, colled. Sbwriel. Rubbish. Rubbish yw hwnna. O gymharu a bod yng Nghrist. O gymharu a nabod yr arglwydd Iesu Grist. Adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Achos yn Iesu Grist, mae wedi cael cyfiawnder Duw. Mae wedi dod yn iawn gyda Duw. Trwy nid ymdrechion ac tico bant reolau diri trwy ffydd. Yn Iesu Grist. Trwy ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr mae wedi profi bywyd newydd, grym newydd, pŵer newydd. Yr un pŵer oedd yn codi Iesu Grist o'r beth, grym yr atgyfodiad, a'r waith yn ei fywyd e. Cymdeithas yr arglwydd Iesu, bod e'n cael ei uniaethu mewn un a Christ. Christ yw'r pen a ni yw'r corff, i ni'n un a fe. A mae hynny'n golygu cymdeithas ei ddioddefiadau, pan mae'n dioddau o blaid yr Efengil, pan mae'n cael ei chwipio 39 o weithiau. O, mae mwyn Iesu Grist. Mae'n cael ei uniaethu ar arglwydd Iesu, a mae'n gwedd newid popeth, gwedd newid y dioddefaint yn ei fywyd. Ac mae'n edrych mlaen at atgyfodiad o ddiwrth y meirw. Dyma beth yw proffit, dyma beth yw elw, dyma beth yw ennill. A mae hwnna'n bwysig iawn i ni gofio, i ni sydd yma heno, rhywun sy'n gwrando. Oedden ni fel oedd Paul cyn dod at Iesu Grist. Oedden ni'n meddwl, mae rhaid i fi wneud hyn, mae rhaid i fi wneud y llall, mae rhaid i fi gadw'r rheolau, mae rhaid i fi wneud y well, mae rhaid i fi ymdrechu. Ac yn y blaen, mae rhaid i fi gadw'r degorchymio, mae rhaid i fi gadw'r rheolau. Mae rhaid i fi ddod yn well mwyn cael derbyniad gan Dduw. Mae'n gwbl amhosibl. A bydde fe'n greulon sy'n ni'n gweud hynny wrthoch chi. Achos byddech chi byth yn cyrraedd. Ond na, i ni dod at Dduw trwy yr arglwydd Iesu Grist. Na beth yw elw. Elw, gein, proffit, adnabod yr arglwydd Iesu. I ni yn y dŷ, i ni ddim yn y coch. I ni mewn proffit nawr. I ni wedi ennill, gein, anferthol. Beth bynnag yw'n sefyllfa ariannol yn Iesu Grist. I ni'n iawn gyda Duw, i ni'n etifeddion
yn ef. Ac wrth gwrs mae'n dal i fynd, na beth mae'r apostol Paul yn dweud, yn hynod 3, ddwn ni ato fe ryw ddwrnod, os dyw ei mynd, mae'n dal i gyrchu at y nod. Dwi ddim wedi cyrraedd, mae yng Nghrist, a mae'n eisiau gwasanaethu yr arglwydd Iesu. Mae eisiau cael ei sancteiddio, mae eisiau tyfu nawr, mewn adnabyddiaeth a gwybodaeth, doethineb, gras a ffrwyth, a mae hynny'n glir yn y llythyr at y Philippiaid. I ni'n bobl sydd i fod yn tyfu ac yn newid o ogoniant i ogoniant, dim yn sefyll yn llonydd, yn pwyso mlaen, cyrchu at y nod, dim yn edrych nôl, yn pwyso mlaen. Felly bywyd yw Crist. Na beth yw byw, na beth yw bywyd, ei nabod ei garu fe, ei wasanaethu fe, yn llawnach bob dydd. Ac mae hynny i ni hefyd, wrth gwrs, yn y cartre, yn y gwaith, yn yr eglwys, yn ein cymdeithas, i'r apostol Paul, hyd yn oed pan oedd e'n jael. So pan mae pethau'n mynd yn ein herbyn ni, felly hefyd, wrth gwrs, ei garu, ei nabod, ei wasanaethu yn well. Ond hefyd, wrth gwrs, mae marw yn elw hefyd i'r Cristion. Dyw marw ddim yn golled, wedyn ni, mae marw yn ennill. Achos bryd hynny, bydd e'n cael gweld yr arglwydd Iesu. Bydd e'n cael bod gyda fe a'i fwynhau yn llawn ac am byth. Ac ymadrodd yr apostol Paul fan hyn yw y madail. Y madail, depart. Na beth yw marwolaeth yn ei olwg e. A mae'n gyfring arnaf o'r ddwy ochr, a mae arnaf awydd y madail a bod gyda Christ. A mae 3 darlun dy fi o beth gall hynny olygu. Mae'r gair yn llythrennol yn golygu ryddhau rhywbeth, ymryddhau, gadael rhywbeth i fynd yn rhydd. Dyna'r gair yn y Groeg, ac i ni'n dod nawr at y 3 posibilrwydd falle, beth oedd yn meddwl Paul. Yn gyntaf, ryddhau pabell, torri'r babell, y gwersyll, breaking camp yn dyfa. Tynnu'r haffel lawr a symud ymlaen. Oedd e'n gwneud pebyll yn dod e, so mae'n bosib bod hynny yn ei feddwl e. Be sy'n digwydd i'r Cristion pan mae'n marw? Mae'n tynnu'r babell yma lawr, y babell fan hyn, a mae'n cael dinas barhaus yn nef. Darlun arall, beth sy'n nesaf dy fi? Y cwch, y llong, dyna ni. A'r moring, yn dy fe, y rhaff sy'n dal y llong yn yr harbwr, yn dy fe. Ac wedyn mae hwnna'n cael ei ryddhau pan mae'n barod i fynd ar ei fordaeth. Na fe, ymryddhau a mynd i fyd sydd well ei fyw i'r Cristion. Ac yn drydydd, mae'n cael ei ddefnyddio gydag anifail, fel gyda'r disgyblion, chi'n cofio, yn ryddhau yr anifail i Iesu Grist cael dod mewn i Jerusalem. Gollwng yn rhydd yn yr ystyr hynny, i ni gael ein ryddhau i fynd at yr arglwydd. Ac o achos hynny, mae'n anodd dewis. Mae'n gyfyng arno fe, mae'n cael ei wasgu mewn o'r ddwy ochr. Dyma'r gair, mae'n gyfyng arnaf o'r ddwy ochr. Okay? Ac mae tabl arall, gobeithio bod chi, dim yn gwybod pam dwi wedi gwneud heno, mae'n fel hyn dath ein feddwl i. Aros yn y cnawd, marw neu ymadael. Okay? O un olwg, wrth gwrs, i'r Cristion, fel mae Paul yn gweud, mae mynd at yr arglwydd yn well. Yn well. Pam? Wel, mae'r babell sydd gyda ni fan hyn dros dro. Dros dro yw e. Dros dro, ymadrodd o 2 Corinthiaid 5 yw hwnna, ac mae'r babell yma yn corff ni dros dro mae e. Mae popeth yn y byd yma, beth ni'n gorfod dod i delerau gyda fe, dros dro. Dros dro mae popeth, dros amser, dros gyfnod, popeth yn ein bywyd ni, a bywyd i hunan wrth gwrs. Ond, i'r Cristion, mae yna ddinas barhaus o'i flanau, dinas arbennig iawn, dinas ragwyddol, wrth gwrs, sy'n ni'n darllen amdani yn yr Hebreaid. Yn y cnawd, mae dioddefaint
a llawenydd. Oedden ni'n llawenhau yn yr arglwydd? Wrth gwrs bod ni. Ond mae'n gymysg gyda dioddefaint. Mae'n gymysg gyda treialon, profedigaethau, bywyd. I bob un ohono ni yn rhyw ffordd neu gilydd. So mae yna gymysgedd. Oes, mae yna lawenhau yn yr arglwydd, a mae hwnna i fod ym mhob sefyllfa, ond mae e'n gymysg gyda'r dioddefaint, wrth gwrs. Dyna yw bywyd yn y byd yma. Mae'n llawer gwell na'r dioddefaint heb y llawenydd sydd yn Iesu Grist. Ond dyna realiti yw y cymysgedd. Mae'r apostol Pedr yn gweud, chi'n llawenhau yn yr arglwydd Iesu ac yn gorfoleddu. Chi ddim wedi gweld ond chi'n gorfoleddu ynddo fe. Achos chi wedi dod i brofiad o ras Duw a'i achubiaeth trwyddo fe. A chi'n gorfoleddu yn eich maddeuant a'ch derbyniad gan Dduw. A gras a cariad Duw yn llifo eich bod chi'n gorfoleddu. Chi ddim wedi gweld ond chi'n gorfoleddu trwy amryw brofedigaethau, trwy amryw dreialon. Ond rhyw ddwyrnod, bydd y llawenydd heb y dioddefaint. Dyna fydd yn y gogoniant. Bydd y llawenydd yn llwyr, a bydd ddim dioddefaint, bydd ddim dagrau, bydd ddim poenau, bydd ddim pechod, wrth gwrs. Nawr, mae yna dioddefaint dros dro. Ac yn ei fod i feddwl, mae'r apostol Paul, dyw dioddefiadau'r amser presennol ddim i gymharu â'r gogoniant sydd i ddod. Dros dro mae'r dioddefaint, diolch am hynny. I ddod, llawenydd am byth, wrth gwrs. Llawenydd parhaus. Mewn un ystyr nawr, i ni'n absennol oddi wrth yr arglwydd. I ni'n byw trwy ffydd, nid trwy weld. I ni'n ymddiried yn beth i ni'n clywed. Ac i ni'n byw trwy ffydd. Ac i ni'n cael ein harwain a'n llanw ag ysbryd Duw. Dyn ni ddim yn ei weld, Ac i ni'n absennol oddi wrth yr arglwydd sydd yn y gogoniant, wrth gwrs. Ond cyn hir, ryw ddwyrnod, byddwn ni gartre gyda'r arglwydd. Mae'n paratoi lle i ni. A mi fyddwn ni wedi cyrraedd gartre. Yn hi fy nhad, lle mae llawer o drigfannau. Ar hyn o bryd, i ni yn y frwydr ysbrydol. I ni lle mae tywysog y byd hwn, lle mae Satan, wrth gwrs, i ni yn y frwydr, relm pechod. Wedyn ni, byddwn ni yn y wledd. Dim pechod, wrth gwrs, yn gogoniant. Ac felly, wrth gwrs, os ych chi'n edrych fel hyn, aros yn y cnawd, a mynd i'r gogoniant, mae mynd at Iesu Grist yn llawer iawn gwell. Wrth gwrs i fod mae gwell i ddod. Mae gwell o'n blaen ni. Fel Cristnogion. Pidwch â poeni. Mae mynd yn hen yn boen, dwi'n gwybod. Wy'n dod yn est yn bach, ond mae yn boen a mae'n cynnwys poenau. Ond mae gwell i ddod. Mae gwell i ddod ar ôl hynny. Llawer gwell o'n blaen ni. Nid bod ni moyn marw. Nid bod ni moyn y profiad o farw. I ni byth eisiau hwnna. Dyw hwnna ddim yn iawn. Rhywbeth sydd wedi dod mewn fel cosb yw marwolaeth. Gelyn yw marwolaeth. Ond, wrth gwrs, rhywbeth sy'n mynd i ddod ac rhywbeth sy'n mynd i'n harwain ni trwy ras Duw i ogoniant. Ond bod hyn yn wir, dyw e ddim yn golygu, wrth gwrs, a mae hwn yn bwysig, na dyn ni ddim, ni sy'n cael ein gadael pan mae rhywun yn marw, pan mae Cristion yn marw, i ni'n tristhau, wrth gwrs. Mae'n dod â'i dristwch, mae'n dod â'i boenau, gelyn yw wrth gwrs. Ac mae rhaid ni beidio rhai'r argraff. Achos bod gyda ni'r gobaith mawr yma, wel, dwi'n yn twtio ni o gwbl. Dyw hwnna ddim yn ysgrythyrol o gwbl. I ni yn galaru, ac i ni yn teimlo. I ni yn tristhau, ond gyda gobaith. Gyda gobaith. Nid heb obaith, ond gyda gobaith. Colli anwyliaid, colli rhywun annwyl, mae'n golled. Mae'n dod ag unigrwydd, mae'n dod â chwythdod, mae'n dod â bwlch.
gyda dim ond atgofion yn hytrach na chwmni y person. A mae'r apostol Paul yn ymwybodol o hyn. Rhaid bod ni'n cael yr argraff anghywir, chi'n gweld. Heno 2 ac adnod 27, mae'n siarad am Epaphroditus, yn diwedd. Oedd gyda fe, mae wedi bod yn dost iawn, chi'n cofio? Yn wir, fi'n wael hyd at farw bron, right? Ond fe dosturiodd Duw wrtho, ac nid wrtho ef yn unig, ond wrthi finnau hefyd, bod wedi cael ei arbed, rhag i mi gael gofid ar ben gofid. Bydde colli Epaphroditus, bydde fe'n mynd i'r gogoniant, bydde fe'n mynd at Grist, ond bydde fe'n ofid i Paul i'w golli fe. Bydde fe'n ofid ar ben y gofidiau eraill oedd gyda fe. Mae'n gweld tosturi Duw, mae'n gweld tosturu'r arglwydd yn ei arbed am sbel eto. Ac mae'n ddiolchgar iawn am hynny. Mae dagre yn dod gyda cholledion, gyda marwolaeth, dagre poenus a hallt. Yr arglwydd Iesu yn wylo wrth fedd Lazarus. Bod e'n dod i atgyfodi Lazarus, oedd e'n wylo gyda rhai oedd e'n wylo. Oedd e'n wylo oherwydd ffaith marwolaeth, wrth gwrs. Oedd e'n wylo oherwydd bod e'n gyfaill iddo fe. Ond eto mae gyda ni obaith byw. Ond wedyn ni, mae'r apostol Paul yn edrych arni fel arall. Ac ewn ni at yr un nesaf. Aros yn y cnawd, a marw neu ymadael, a mae'n cymharu fel un wedyn ni, yn adnod 22. Os dwi'n aros, fydd na lafur. Mae na fwy o waith a ffrwyth un llafur. Felly, os dwi'n aros, mae na waith ffrwythlon i'w wneud eto. Wrth gwrs, mae gyda fe ddinas barhaus, ond mae na waith a ffrwyth i'w gynhyrchu eto. Mae hwn yn bwysig iawn. Pam mae'r amser iawn yn dod i ni'n barod i fynd? A ni'n gweld am ei welwn ni hynny ar y diwedd gyda'r apostol Paul. Ond tra bod ni yma, mae yna waith i wneud. Mae yna lafur a mae yna ffrwyth i ddwyn. I'r arglwydd ac mwyn ei deyrnas ac mwyn ei bobl. A mae'n drawiadol iawn fel mae'r apostol yn edrych arno fe. Mae'n golygu cynnydd i'r credinwyr eraill. A mae'n gweud hynny yn adnod 25. Rwy'n gwybod hyn i sicrwydd, aros a wnaf a pharau aros gyda chwioll i hyrwyddo eich cynnydd a'ch llawenydd yn y ffydd. Os mae'n aros, mae'n mynd i fod yn fendith i eraill. Mae'n mynd i weinidogaethu, mae'n mynd i anfon llythyron, mae'n mynd i gael cyfle falle i ymweld eto am ei gath a bod yn fendith eto. Mae'n golygu cael cymdeithas, credinwyr yma. Ac mae'n mor bwysig. Mae'n mor bwysig i'r apostol Paul i gael cymdeithas gyda credinwyr. Ddarllenon ni, i ni wedi darllen fan hyn, bod e'n dyheu amdanyn nhw. Adnod 8, mae Duw yn dyst cymaint yr wyf yn hiraethu a dyhead Crist Iesu am bawb ohonoch. Mi welson ni yn yr ysgol Sul bore yma yn Rhufeiniaid 1, y dyhead a'r hiraeth am gwrdda eglwys Rhufain. Llawer oedd ddim yn ei nabod yn barod. Ond mae'r hiraeth yma am gymdeithas y saint. Am gymdeithas credinwyr. Ac os mae'n aros, mae yna rhywbeth lawer mwy i ddod, wrth gwrs, ond mae yna gymdeithas fan hyn hefyd, a bod yn fendith, a derbyn bendith, ond mae mynd i cael gweinidogaethu eto. Ac wrth gwrs, mae gyda fe gyfle i gyhoeddi Crist, ac y bydd rhagor yn dod trwy ras Duw i gredu, credinwyr newydd yn dod i gredu yn yr arglwydd. Ac o safbwynt arall, i ni ddim yn bobl, bod mynd at Grist yn llawer gwell, nid dyna sydd mae ar yn meddwl ni ac mae o'n blaen ni.
Ond mae rhaid ni gael y balans yn iawn. Tra bod ni yma, mae yna waith mawr i wneud. Mae yna bwrpas mawr, un bywyd ni yma. Nes bod yr arglwydd yn dod â hwnna i ben, wrth gwrs. A mae'r Apostol Paul yn gweld hwnna'n bwysig iawn, iawn. Dwi ddim yn just eisiau dianc. Byddai'n lot gwell os ai at yr arglwydd nawr. O safbwynt personol, mewn sawl ffordd ni fydde fe. Ond na, mae yna gymaint i wneud eto. Mae yna wasanaeth i wneud, mae yna waith i wneud, mae yna ffrwyth i ddwyn eto yn y byd hwn. A mae'r balans yma'n bwysig iawn iawn yn ein bywydau ni. Mae'r Apostol Paul yn hapus iawn i ohirio, i aros, ac i fynd ymlaen a'r gwaith mae'r arglwydd wedi rhoi iddo fe. Dyw e ddim yn meddwl am beth sydd brafia iddo fe ei hunan. Y llwybr hawsa mewn un ystyr. Na, tra bydd e byw, mae gyda fe bwrpas o goneddu'r arglwydd trwy gwasanaethu eraill. Gwasanaethu'r eglwysi, gwasanaethu'r saint, cyrraedd rhagor. A dyma ei ddewis, tasau dewis gyda fe, dyma mae fel petai'n eitha siŵr ohono fe yn diwedd. Mae yna rhagor i wneud eto, a wi eisiau mynd mlaen i'w wneud e. Ac nes i'r arglwydd ei alw fe, ac iddo fe fod yn ymwybodol bod ei waith ar ben. Ac mae yn ychwanegu ar y diwedd, a bydda nhw'n gallu ymffrostio yn yr arglwydd yn ei drigaredd o gael ei weld e to. Ac wrth gwrs mae tystiolaeth o y llythyron Timotheus a Titus bod wedi cael. Nath e ddod o'r haws arrest a mi ath eto, wrth gwrs. A mi gafodd fynd ymlaen ar gwaith a gweld y Philippiaid, a nid dim ond y Philippiaid, wrth gwrs, ond y saint yn gyffredinol hefyd. Nes ymlaen, dyw'r adnod yma ddim yn dod lan, ond nes ymlaen mae'n dod at ddiwedd ei yrfa. Ac mae yn y carchar yn Rhufain eto. Ac mae'n ysgrifennu ei ail lythyr at Timotheus. A chi'n gweld gwaniaeth. Chi'n gweld 2 Timotheus 4 ac adnod 6. Oherwydd y mae fy mywyd eisoes yn cael ei dywallt mewn aberth, ac y mae amser fy ymadawiad, yr un gair, ymadel, ryddhau, chi'n cofio? Y mae amser fy ymadawiad wedi dod. A mae'n dweud yn y llythyr, mi aredais yr yrfa, chi'n cofio'r geiriau hynny, mi agedwais y ffydd. Mae'n fel petai'n ymwybodol nawr, reit, mae'r gwaith wedi wneud ar y ddaear, mae'n amser i, ac wrth gwrs, mae'n barod i fynd. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am y gair yma heno. Mae yn sôn am ein bywyd ni, a'n marwolaeth ni, ein bywyd ni yng Nghrist. Mae eisiau cofio hyd mae ennill yw bod yng Nghrist o'r dechrau. Gein yw'r cyfan. Pan ni'n gyfiawn ger bron Duw, pan mae gyda ni berthynas â Duw, a bywyd tragwyddol, gobaith nefol, i ni wedi ennill yn barod. Mae gyda ni gein mawr yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae marw yn ychwanegu gael mynd at yr arglwydd. Ac mewn sawl ffordd, mae'n llawer gwell. Ym mhob ffordd, wrth gwrs, mae'n llawer gwell. Ac eto, mae gyda ni, bod y gobaith mawr o'n blaen ni, mae gyda ni waith i wneud nawr. Mae yna bwrpas i bob dydd sydd gyda ni nawr. Mae rhaid i ni weithio allan ein iachawdwriaeth. I Paul, oedd yn golygu bod yn apostol, oedd yn golygu anfon llythyron, oedd yn golygu cyhoeddi'r efengil mewn llefydd newydd, oedd yn golygu cadarnhau'r eglwysi. Bydd yn golygu pethau gwahanol i ni yn ein bywydau ni, yn ein cartre, yn ein gwaith, yn ein cylchoedd ni. Ond mae gyda ni bwrpas i wasanaethu, i fod yn ffrwythlon, i ddwyn ffrwyth ar ysbryd, trwy fod yn agos at Iesu Grist, wrth gwrs. I fod yn ffrwythlon yn ein bywyd, yn ein ymddygiad, yn y ffordd i ni'n byw. I fod yn ffrwythlon yn ein gwaith, yn ein tystiolaeth i'r arglwydd, ffordd bynnag mae'n dod. Mae gyda ni waith i weddio dros eraill ac i weddio dros y gwaith hefyd.
Ac beth sydd wedi'n haro fi ta, bod yr apostol yn gwybod am y gobaith sydd o'i flaen a bod e'n gwybod bod e'n mynd at Grist sydd gymaint gwell, mae'n fodlon gohirio. Mae'n fodlon iawn i barhau, mwyn ei ogoneddu yma ar y ddaear, tra bod pob cyfle gyda ni. Mae'r weledigaeth yna'n hyfryd iawn ac yn bwysig iawn i bob un ohono ni, mwyn i enw. Amen. Gawn ni droi at yr emyn ola nawr gyda'n gilydd. Iesu, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd, o'i trysorau sy'n dy enw, na thrysorau'r India i gyd. Mae yna 4 pennill heno, oedd y gwreiddiol yn hirach na hynny. Di ychwanegu 2 o'r pennillion gwreiddiol diddordeb, maen nhw'n fuddiol iawn dwi'n meddwl, gan Williams Pantycelyn. Diolch.
Diolch Arglwydd am dair i ni. Diolch am ein atgoffa ni o'r ennill a'r elw, y gein sydd gyda ni yn yr Arglwydd Iesu Grist. Diolch bod ni heno trwy ras ynddo fe, ac felly bod gyda ni obaith byw a gogoneddus. Ond diolch hefyd o Arglwydd i fod e'n bopeth i ni nawr mewn bywyd, i fod e'n rhoi pob nerth i ni a gras i ddyfalbarhau ac i fod yn ffrwythlon ac i fod yn fendith yn ein bywyd i'n gilydd ac i eraill. Ac o Arglwydd, diolch am y balans yma i ni'n cael yn yr ysgrythur. Mae gyda ni'r gobaith yn ddiogel yn Iesu Grist. I ni'n cael ein cadw ar gyfer y gobaith sy'n cael ei gadw ar ein cyfer ni. Ond yn y cyfamser, mae gyda ni waith i wneud. Diolch Arglwydd, ac diolch am rhoi golwg newydd ar hwnna i ni. Ac i ni'n gweddio am ras o Arglwydd i ddyfalbarhau yn y gwaith ac i fod yn ffrwythlon trwy lynu wrth Iesu Grist. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hosod gyda ni hyd nes y daw. Amen.